Amen. Ndicela ndonye kwaye ndifunayo uthela uDavide uticele into enye kuYehova endifuna yona. Haleluya. Amen. Yabona ngothatha lokube silazi kodwa shumayela ngigqibile uyala ngoku. Amen. Amen. Ngigqibile ucela inkonzo into yokwenza ntoni evalile. So kodwa yashumayela ngoku. Nginika ilesson. Kuyipower bank bayimanga. Haleluya. Amen. Lento ibhola apha One thing. ethi one thing ichaza ukuthi ntoni into enye. Haleluya. Amen. Enza lanto ima ngokwakho ngakayazi kazenza. Haleluya. Amen. Ayisithi ndicele into enye, that means uyathaza zininzi izinto onozithakazela ungumuntu anithi. Amen. But ngo unothixo omhlanje ngakucele intoni into enye ungafuni into ezininzi ucele ngapi eyi-one. Amen. Amen. Phika sababa uthabule ifoni yakho sabe ifoni yakho belapha kuyo. Amen. Amen. Ungacela into eninzi ufune ngapi eyi-one. Amen. Amen. Yabona ke zininzi iingxaki zamaKrestu, zininzi imithandazo yabantu, zininzi iimfuno zabantu. Amen. Amen. Kodwa uthatha ngobe lapha uthe ucela ukuthi kamkhusele kwindawo yonke okwengayo ixesha. Amen. Amen. Haleluya. Ahambe naye. Amen. Ucele into eyi-one. Haleluya. Amen. So uprophetic. Haleluya. Amen. Mhlawumbe imini wafundiswa, ngemini ashumayele, ngemini prophet. Haleluya. Amen. So uthi uDavide ngicela into enye kodwa ingxaki kaDavide ezininzi. Amen. Amen. Njengoba zininzi iingxaki zomntu okanye zam okanye zakho, kodwa mhlawumbe ucela into eyi-one. Haleluya. Amen. Ngathi kuzophendula yona. Amen. So kule vesi sifunde kuyo uDavide wayecela uba athini ahlale endlini kaYehova imihla emide aphicothe etempileni abone into ubuhle. Amen. That means uDavide wayecela into yoba aze apha enkonzweni yabo. Amen. Xa efika enkonzweni azibone into ezintle ajongajongana nazo. Uphicotha kukuthi let's say ufike enkonzweni uthi inkonzo nawe ufike uqhuba inkonzo. Ufike ucula nawe ucula. Ufike uyithandaza nawe ufike uthandaza. But as long as usenkonzweni. Amen. Amen. Hake ngoku into bangba athi endlini kaYehova ayichazi ukuthi everyday uzoza apha okanye everyday uzoba lapha. Amen. Amen. But ichaza uba into azayenza ukusuka namhlanje izoba into kaThixo. Amen. Uzophatha izinto kaThixo, uzokwenza izinto zikaThixo. Oko esenkonzweni enkosi enkonzweni uzoba inkonzo. Andizwa kwakho nevesi ethi nibe nenkonzo yaphi yasengqondweni. Enza uba apho ukhoyo wenze izinto ezifana uba zenziwa ngumzalwane qha. Amen. Uthethe into efuna zithethwa ngumntu okhonzayo zodwa. Amen. Ongathi xa usenkonzweni ube ngumzalwane, xa ungaphandle ube linqele, xa ngaphandle uye emaxhweleni. Amen. Amen. Xa ungumzalwane ube ngumzalwane qha. Amen. Haleluya. Amen. So nxa uDavide ucela into enye bahlala endlini kaYehova, ithi iBhayibhile nina ningumzi omisele phezu kwentaba ongasakufihlakala. Amen. Amen. So xa thina singumzi kaYehova, uDavide alminzile efuna ukungena phi emzini kaYehova. Umzi kaYehova kuqala ibinguYesu Kristu. Amen. Amen. Abithi iBhayibhile khona ilungisa feli balekele kuYehova ifeli ifana ingqondo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. So njengoba singabazalwane nje okanye njengoba athi Yesu ndimile umnyango ndiyasokoza, loo nto ichaza uba umntu ngangena uhlale kuye. Amen. Amen. Kanti abanye badla ngokuthi kunzima ukumngena ubani. Amen. Amen. Xa esitsho umntu kuzoyichaza ukuthi nganzima ukuthetha naye, nganzima ukuhlala naye, nganzima nokuncokola naye. Amen. Amen. But uYesu ke nake uthi izani kum nonke nina nikubuyelekayo ngelisina umthando ninika ukuphumla ubizela abantu kuye ubani uYesu. Amen. Haleluya. Amen. So ucela intoni kuYehova kungenxa yentoba if wena oneza let's say ufuna ibhloko yabo eqonda ibhloko ngemali. Yes. So uyifumana ibhloko